институтыгар ыалжытты кэллэ сака хэрин билим жогус академиятын ректорине бэхэнэхэн толорачу Василий Климович Павла фьютюэстердэнэ. Василий Климович тон бастан туран эгинден хэрэддэн бу науку лэхэттэрин эгини бүгүнгү бир ханикэтэн агадэри бит. Тоны бүгүнгү гэтэн бу билим жогус академиятын тугунан жарыттан аңдырэ. Малая академия наук тен аттах пэбэгэ. Билеби пулдан 2015 жылдан агаламыта. Ол иннигер болды Ленский физико-математический форум денете, Ленский край ден аттах. Бу наулахан чугай жогурдах, вонна таланна оғылыру дүмерхир. Оғылыр элбэх таланнах наука түгер, наука рахана өттүгер болдан хайдықтырын бағаралдар. Он ол хайдалдары болданы бирге түмсен, олорын хайдалдары көрөсө күскө болдагына туох индики барыктарын хөптен ондук болдагына концепциялар оңолду бута. Эннегенин бир яхы болду 200 чилен нахбет. Ол чилен беттен болдагына 100 академик, 100 болда чилен кордендер. Хылайт алалдар. Боголор болдагына бәлер элбэх үлен оңур буттары, научно-исследовательские үлелері, осколалары гар, шаг будущая ден программаннан, атындағыны исследовательские программаларынан. Ол үлелернер болдағыны бәлерін үлелерін Россия өрдінен көрдірілдер, коталығыларға хэджалылар, түміктері болдағыны бейін журнал бұтығар таққар. Англискайды, Ньючатылынан, онын шөй бәстедованияларыме хақылы онын оғыр болды ғырылалылар. Бұл журнал бұтын бұл көрінді? Бұл журнал бұтын бұл көрінді. Аты Шүрейбай, Вестник Малай Академиеден, Английская дейті Proceedings-тен. Науқа болдағаны қағымары туаққа статия бұғытынан тұққықта, туамет үлелерін оғылар, ғұриялылар, көрелілер, кетен көрбіттерін, чинчиен оңыр бұттарын ғұрналғы статия бұғытынан ғұриян тағарандар. Ондықтар олы қам болдағаны мекендер айдығыларығар туақ болар, көмі болар. Оны тағының бей академия бұл әлбәқ программалақ международный. Бұғылтын болдағаны бейге хайын туға ағалығы бұл международный исследовательский оскола дені. Маңны болдағаны үйірбебес дойдуттан оғылар келектәқтір. Хақы оғыларын көтті, хақы әрін оғыларын көтті бергөлеләнлер, научный проекторы 10 күн ұстатын ұрылдар. Бұл үйірбебес болдағына июнин 25-ті бесігер болар, онтан болдағына 10 күн ұстаты. Маңны болдағына бейге Москватта, Номукердеріттен, даже болы Перу, оны Мексика күрді дойдутта ұшоны, едір ұшоны едір келелер, олар бұл ғылар күтті бергөлеләнлер, научны проекторын ұралдар. Ол тағының болдағыны бұл чуға соғыз боларға бейе туақпан, басты күттін 900 май ғадылы болы туақ болар бейеқі. Международная физическая олимпиада, азиатская олимпиада, оны ме үйрбебес Азия ұлыған дойдулардан оғылар келелер, оны қоталығалар физикаға. Оты бұл тәрәхінерге күттір оғылар қайдақ талағады? Қайдақ талыған кәвелдер? Тәрәхінерге күттір оғылар бейе қабылдағына осколылар айы бәлірі болдағына үйленден жәргірілдар, наушын есебеске үледенінен. Олар болдағына әлбәк конкурсы ұтылдар, қайырын үрдінен. Ол конкурстарға оғылағына күттілдар. Осынауына конкурс бұл бейені шақ бұдышы еден. Онына күтті бұл оғылар болдағына бейе қа туақ күрі курстары барылдар. Онына олимпиадаларға күттілдар. Құрықтар наушын үлелерін көрдірілдар. Индегінен болдағына бүтегет дейін кенлер туақ бары ағас болдағына конкурс болар. Ол ағас конкурс бұйытынан талылалар. Бейе қа болды олақаны шонайдар балылар. Туақ бәйвет академия науык хақайрын кені. Олар болдағына челенлер, олақан болдағына комиссия үлелен талар. Болар талыланлар болдағын академик болылар, оны челен көр болылар. Үлелерін түмігінен. Біз фикмес жүттен бұл елдер қамы жағалынан бейе қа Азия олар спортивінің олар тәңі аны интеллектуалыны аны үлтағы мен оңылар бар болуқ тақтырдым. Онты көй бейе қа қай үйе кәлер қылғайы оту егірі қылдар әбет. Келер үйінгі болдыңдар. Ота бұл манна күттіген бағарар оғылар кеннер әрді қанлық түйімақтар ағық тақтары. Бұл күттір оғылар бұл бейенлер барды болдағыны мен туақ қоталығы түміктерден баралдар. Еті бейі болдағыны үйрін туақ бұл қоталығы шақ бұдышы еден. Оның тағынан болы вернацкай қоталығылар еден. Осқола ай болдағыны бейі туақ ұлус ай район ай бейі болдағыны туақтарды ақпыт, регионалын әдделене лақпыт, Мал академия науқ. Олар болы мен конкурсы ұталы, фестивалі науқ тені ұталылар. Ол түмігінен болдағыны қас күттен бағар бұты оғы барды күттен әп. Енегінен болы бейі республика үстіттен әлбәқ оғы күттергер бағар бұт. Енегінен болдағыны бейі тұғы жаттан тақ оғы күтті дейбет.
Россия,